Caan ṭha caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Zanlei tiang tuzaan tiang Bawipa nih lam a kan hruai i nuam taktak in caan kan hmang ṭi hna. Tu zongah Pathian bia kan cawng ṭhan lai. Tuchun ah khan tlawmpal te a tangmi kha na duh le peh ko tiah khan caan ka van ka pek i kai lawm tuk. Tlawmpal te kan pe la rang taktak in kan kal lai cu hnu ah khan thawngṭha bia zong kha tawi taktak in kan chim la zei ruangah tiah cun volleyball bank ding kha um rih si ko lo maw? Bank nan duh rua lo hi. Nan duh ahcun tawi taktak maw nan duh sau taktak? Lai fa ṭha ṭha mi si. Cheukhat pastor pawl kha saupi chim ding kha kan ngam lo si ko lo maw? Sau tuk ahcun mipi nih an duh sual la lo ti le mipi duh ding kha sau taktak chim hau. Maka mipi kha train kan pe ko. Thawngṭha bia saupi ngaih kan thiam nakhnga. Thawng pastor pawl nih kan cih tikah tawi taktak kan chim tikah tawimi lawng nan duh cang. Tu cu sau kan legend ta mu. Tu training nan ra cu. Kan train hau cu. Asia cu hika hin tuchun ah kan chimmi ah hin vei lo van zo lo vision kong kha kan chim. Vision kan neih tikah fiang tein mah hihi kan theih khawh nakhnga timi kha van zoh law characteristic of an effective vision. The vision must be worthwhile, clear, specific, challenging, inspire, realistic and attainable, regularly evaluated, accomplished. Chim duhmi cu kan tuah dingmi vision kha fiang tein kan hngalh hau. Cu tikah vision statement kan ṭial tik zongah khan fiang bakin veilo advertisement pawl nan hmu bal maw? Advertisement pawl nih an ṭial tikah saupi an ṭial maw? Zeitin an ṭial? Straight to the point. Straight to the point, right? Clear, concrete, concise. Ko lo maw? Chim duhmi cu cu bantuk kha theih khawh dingmi kha kan ṭial hau. Kha si ahcun biahalnak kan nei ṭhan lai. Tuchun ah khan caan um lo le kan tli thluahmah hi aw. Tuzaan zongah caan cu um lo nain biahalnak kan nei ta. Atu ah kanmah Khrihfabu kan umnak mu nan umnak cio Khrihfabu i vision statement hi ka theih ko timi dir u. Tling tein te an tial hi te. Asia cu pakhat bal kan um lo. Te ko. Mah ka kha si le van ruat u si law kan Khrihfabu nih ngeihmi vision statement, mission statement kan thei lo ahcun zeidah Khrihfabu hrangah kan tuah ne la? Si ko lo maw? Cu ruang hruaitu simi nih khan cu vision statement timi mission statement kha kan mipi le nih an theih hlan lo tiang an thinlung an thluak chung luh tiang kha an i cinken ding tiang kha kan chim pek. Mah kha kha a hramthawknak lawng si rih. Vision into action timi ah khan competency timi zeitluk in dah kan thiam le vision kha mu practical ah khan kan telpi khawh timi kha phundang mah kha kan chim ahcun saupi chim hau rih ding a si. Atu kan chim duhmi cu mah kha vision te kha fiang tein kan chim i kan Khrihfabu ah kan chim lengmang i cu vision cu mission statement ning in a nungmi kan si hau. Kha tu a rami hi mino lei ah hruaitu deuh nan si timi thawngpang ka theih. Mino lei ah teh mission statement timi vision statement nan ngei maw? A ngeimi kut thir u. Pakhat, pahnih, pathum kha van kan chim nik u pakhat hnu pakhat nan neimi kha. Hodah thawk duh? To make a disciple who make another disciple. Sia thawk te bu maw na si? Okay. Mah kha youth hrangah maw? Okay. Mah kha kha sia thawk te bu nih an neih. Le hi kan naupa sia tuang. Tuan. Ya thei. Kai kai kut min um kha. Bu khat maw? Could be long, but to make discipleship and fellowship and Discipleship fellowship pahnih lawng. Yeah. Ka tuk. Ma cu hika lei ah teh. An chim cang. Oh, Khrihfabu khat mi si. Ta le kha le ka hmuh rua ka ti. Oh, zeidah si? Kan fale vialte nih khan Khrihfa nun. Khrihfa nun cu very good. Bak a ṭha tuk si. Le a herhmi cu youth department nan ti zong CE nan ti zong ah khan mah ka motto at least nan neih hau. Goal tung nan neih hau. Vision zeidah mah hi hi ministry kan tuahnak thawng in zei khi dah kan hei cuanhmi si timi kha vision si. Mah kha um lo ahcun no direction nan si. Kalnak lam kha nan thei lo. Duh bang pahra um ahcun pahra lam hra nan kal la. Cu ruangah cun cu mission, vision statement kan ṭial tikah fiang taktak, specific si hau, challenging si hau, inspire mi nih van lak, van rel tikah van kan thinlung chu a lut colh dingmi si hau. Mah cun realistic and attainable timi cu vision kan chiah tikah khan kan tlinh khawh lomi vision kan chiah cu tua bi bak si. Cu ruangah cun attainable, reachable goals kha, realistic goal kha kan chiah. Cun cu mission kan mission vision ve lo tlangtar pi kan nei i zeitik hmanh ah evaluation kan tuah lo ahcun kan tling maw tlin lo zong nan thei lai lo. Si ko lo maw? Cu regularly makha kha evaluate kan tuah hau. Cun kan phan cang le phan cang lo timi kha kan check hau. Le hika hin atu nai ah kan chimmi pawl hika ta tawinak in ka van tial i zeitindah mah hi kan mission vision pawl hi ve lo kan tlinh khawh ding ah khan zeidah kan tuah la kan theih khawh ding ah khan ti ahcun hika hin mission statement tawi te kan tial hau, vision statement, long term, short term goals timi pawl kan neih hau. Macun values timi zeidah kan values timi nan neih hau. Macun strategies le methodology timi hi nanmah group organization CE le youth maw silole Khrihfabu ah hin hihi nan neih hau. Khrihfabu website a ngeimi president na si tam nga neng ngei ti. Cu nan website ah zoh u law mission statement um maw, vision statement um maw, value um maw, goal um maw, zei strategy um maw ti kha nan check hna. A um lo ahcun nan tlun tikah nan pastor le kha nan chimh hna lai. Ah, mah hi cu kan thlen hau cang tiah. Website kan zoh ah hin hi organization in zeitluk in dah organize an si i an leadership ability zeitluk an phan tiah chim khawh si. Cu ruang hi ka ram website um paoh koi kan tuah la ti si lo cu. Website tuah tikah a phuaisi pakhat Khrihfabu hna kan si, organization ah kan si ahcun cu a sining tete kha um hrimhrim a hau. CBC USA website ah na zoh bal maw? A um maw? Kan zoh hau awk. Si ko lo maw? Le a um lo ahcun thanchonak lei ah kan panh hau, kan tuah hau timi te kha hika hin tawi taktak tein van chim tak duh si. Le hika hin definition te hika hin quote ka van lak mi kha. A mission statement cu a si, a brief written statement reflecting the primary purpose for which the organization has been established. So the question is, why do we exist? Mah kha mission statements la. Zei ruangah dah exist, zei ruangah dah kan um hna hnawhchan si, rian kan ṭuan hnawhchan mi si timi kha. Cun mission statement kha van zoh u law hika hin paragraph reflect a translation of organization mission into a specific description and details of the desired outcome, creating a concrete image of the target. It paints a picture of the future look of the organization. Hi nu kum hra ah kan nih Khrihfabu cu hitin si la. Mah kha vision statement si. Okay, atu cu organization kong kan chim le personal kong chikkhat te kan kal ta la. A si ahcun kei cu ka nunnak ah siapa mu ka nunnak ah hin vision statement ka nei ko timi kut thlir. Ah, Sia David lung. Sia David na kan chim kho ta la mu. Khat le um di ma hong si. O pahnih um, saza pa le pahnih. Ka man ka sharing nan tuah kho ta la mu. Nan vision statement te kha. Ah, kei he sia thong kan lo ngai. Okay. Tu sia thong lei nung ro nan tan ko he. Kei ca zong ti ama hna na. Okay, okay. Tha tuk, tha tuk. Hi ka le kan nau pa ka te. Ka vision statement he midang sin ka chim duh tak rih lo sia. Okay. Okay. Vision statement ka ti tikah khan hika hin vision ka timi kha mu bei lo si lo aw goal tung dawh ka chim duhmi si cu. Hi Pathian sin hmuhmi vision kha ka chim duhmi si lo hika hin. Sihmanhsehlaw vision timi cu Pathian nih pekmi kha si. Nan thinlung chungah pekmi kha mu. Te mah kha te kha ka nga ko koi lo. A dang na chim. Goal tung kha. Goal tung cu. Oh, van chim kha goal tung. Goal tung i ka timi cu I have kept the faith timi kha. Okay. I have kept the faith timi cu na dih cang ko cu te. Vision accomplished cang. Mission accomplished cang na kept cang cu. I will keep the faith lo te. Mah te kha mino ka nunnak a dongh lai tiang ei ka chim te la tiah ka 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 tlang ta. Okay, tha tuk. Mah kha si i mah kha cu zumhnak lei deuh kha an chimmi kha si. Sihmanhsehlaw nanmah kan nunnak cio ah hi nu kum hra kei cu mah hi ka si la timi kha nan nei hau. Mah kha khan cauk ah khan ṭial u, diary nan nei maw? Diary ṭial hmanh u. Ṭial u law Bawipa nih a kan hruai le hruai lo kha kum hra zoh ṭhan te hmanh u. Thlacam bu tein nan ṭialmi kha kum hra hnu ah kum nga hnu ah zoh u law mah kha a biapi tuk mi si. Le hika hi ka chim duhmi cu minung hi cu bantuk goal tung ngei lo in kan um cu. Kan i nuam, hika US le bang cu a nuam tuk si ko lo maw? Easy going kha kan si. Aw siang kan kai la le kan lila le rian kan ṭuan la le mah kha kha lo kha si. Khoi kei cu tamarak si duh ka duh. Kei cu doctor ka si la, kei cu scholar ka si la, kei cu science ya catial tu ka si la timi goal tung hna kha mino pawl an si i nan ngeih bak hau. Kei cu Harvard University ah kai ka duh. Goal tung bak si cu. Yale University ah Ivy League School ah ka kai lai. Cu bantuk kha goal tung ngeih lo ahcun phanh a har tuk. Destination timi nan neih lo ahcun cu destination cu phanh ding chim hlah. A kal hrimhrim kha nan kal la lo. Zeiruang nan thei maw? Where there is no vision, the people perish. Perish timi cu thih zong si kho. Sihmanhsehlaw mah kha spiritual thihnak zong si kho, intellectual thihnak zong si kho, silole hmailei kan ṭhancho dingmi ah mu thihnak zong a si kho. Le cu ruangah hika hin tuchun ah rami mino hna personal vision nan neih hau. Cucu nan develop hau. Cun nan ṭuannak youth group organization ah vision mission kan i Nan Khrihfabu ah vision, mission statement he rianṭuan kan i zuam u tiah hin hika hin biacah ka van in duh hna. Le atu hi suimilam zeizat dah kanmah kan service hi zeizat tiang dah si kha? 920. 920 te a si ahcun character kong le vei lo servant leadership kong i chim ka duh natein ka chim ti la lo. Thawngtha bia lei tu ah kan lut hna lai. Tuzan ah kan chim dingmi thawngtha bia hi Ezra pasarihnak si lai i pahranak te kha hika hin ka van rel ṭi hna lai. Bible cang na ken ahcun Ezra dal sarihnak relnak hra. Ezra hi Nehemiah a hmai ah um. Second Chronicle a hnu ah um lai. Mah cun Biakam Hlun Old Testament a si lai. New Testament ah nan hawl sual lai. Kha si ahcun hika hin kan zapi tein rel ṭi hna usih. Mah kha kan zapi tein rel ṭi dingah sawm ka van duh hna. Hika van zoh ko law Mirang ca tein aa ṭialmi si ko le van rel ṭi hna usih. Hika hin kan zale nih 1.5 generation na ti hna. An i uar tuk hna. Si ko lo maw? Kan zoh hna le nithum chung 1.4 an tla. You need to prove me. Prove somebody that you are really 1.5. Kha. Tuzan caan ah kan chim dingmi te hi tawi taktak te a si i cu tawi taktak te chung te ah nan zapi tein keimah i ṭha tein rak ka zoh u law ngai u. A dih khawh bakin kan chuak la le volleyball beng hlan ah khan caan buai um la. Kan hal hna la le point zeizat dah ka chim, zei kong dah ka chim timi kha. Challenge ko la maw? Yes. 1.5 na si maw? Yes. Nan yes man e thang lo tuk. Kan nih kan no lio cu kan aw ṭha tuk kan au thluahmah. Okay, a si ahcun tuzan caan ah hin hika hin spiritual maturity kong sayapa na kan chim la tiah saya hlun nih phone a kau lio ah ka chim tikah spiritual maturity hi tampi chim ding hi ka ruah ko. Ma cun ah si characteristic mu ah mah hi cu spiritual maturity timi mah hi si mah hi si mah hi si tiah chim ah ṭha hnga maw ti zong phunphun ka ruah. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah kai timhmi cu zeidah si ti ahcun cu bantuk characteristic of spiritual mature person kha chim loin atu cu nga seu piak in nga pek si loin nga seu dan kha kan chimh hna lai le nanmah te nan i seu lai timi kha si. Le hika hin tuzan caan ah kan hmuhmi Baibal ca hi ah hin thil pathum te kan chim lai. Pathian lei ah ṭhangcho dingmi asilole spiritual maturity timi ah step pathum zeitindah kan ṭhang lai timi step pathum te kan chim lai. Pakhatnak ah cun study the word of God timi kha a si. Pahnihnak ah cun practice silo cun apply the word of God ti si. Pathumnak ah cun teach the word of God ti si lai. Ka van chim ṭhan lai. Pakhatnak ah tuzan caan ah kan chimmi cu thlarau lei ah ṭhancho kan duh ahcun nutling patling dirhmun dir kan duh ahcun thlarau lei ah hin van zoh tikah aw nikhat in nikhat a ṭhang ko hi teh tiah hmuh nan duh ahcun pakhatnak ah Pathian bia hi study nan tuah lai. Pathian bia nan cawng lai. Pahnihnak ah nan cawnmi kha nan nunnak ah a tak in nan tuah lai. Apply, to do it ti si kha. Nan tuah lai. Pathumnak ah cun cu nan tuahmi level nan dih khawh khan zeidah nan tuah lai? Zeidah si? To teach. Si cu. Le hika hin kan zoh law to study, to do, to teach. Mah kha three main points kan chim ding mi si. Tuzan ah hin phung ka chim lai ti tikah phungchim pah in cawnpiak pungsan pah ka kal lai. Le mah kha kha training timi kha ka van focus ngai le cu ruangah khan mix lai i phung ka chim tik chim phungzan lo ka lo men la lo cawnpiak pungsan lo lo dingmi pahnih te ka van mix lai i mah kha kha ngaihzia na van thiam lai. Le ni ni caan ah ei Khrihfa kan si hnu ah thawngṭha bia hi kan cohlan hnu ah nutling patling dirhmun si ding ahcun step pakhatnak ahcun Pathian bia kha study kan cawn taktak a hau. Cu ruangah velo CBC USA Youth Group nih maw si Sia Thawng te group nih khan Bible study group kan tuah ko lo maw kha group si lo material ko kha guide Bible study guide kha nan nan hman na maw? Na thei lomi nan um rua dah ka ti. Mah kha kha a biapi ngaimi kha si. Pathian bia kha kan cawn lawnglawng ah Khrih muisam kengmi nu le pa kan si kho. Thlarau lei ah puitlingmi dirhmun kan dir kho lai. A zeihmanh nih hin Pathian bia cawn kha a sa tho khawh si lo, replace tuah khawh si lo. Cu ruangah cun Pathian bia kan cawn lai kan ti tikah zeidah kan thawk lai? Read the scripture. Reading in kan thawk lai. Pathian bia kha kan rel lai, kan rel lai. A caan caan cu Pathian bia kan rel tikah kan thei kho maw? Kan thei kho lo. Cu ruangah cun kan van theih khawh tiang kha pakhat hnu pakhat, voikhat hnu voikhat kan rel a hau. Cuticun kan van rel tikah kan van rel tikah kan thinlung ah a van cinken la, a van thei, kan van theih la. Cucu a biapi taktakmi si. The reading of the scripture timi kha. Cu ruangah cun Laiholh in cawnghlang rel ti si ko lo maw? Cawnghlang rel tu si. Responsive reading ti si na theih ko cu. Responsive reading kha nan Khrihfabu ah nan ngei maw? Ngei, a cheukhat nan ngei, cheukhat nan ngei lo. Ngei kha a ṭha tuk. Public reading of the scripture ti si. Le cucu Biakam Hlun chan zongah theih hmuh si, lamkaltu hna chan i first century Khrihfabu zongah khan cu the public reading of the scripture timi kha an nei peng. Atu cu Khrihfa Khrih Khrih thlarau lei a ṭhancho ding ahcun kanmah personal nunnak ah khan personal reading of the scripture timi kha kan ngeih hau. Quiet time kha kan ngeih hau. Kan read tikah khan dih ding sawhsawh kha va rel hlah u. E sayapa kei cu voi hra pe ka chuah cu tiah rak ka chim hlah u. A ṭha tuk ko e, voi hra chuah cu ṭha. Sihmanhsehlaw kan relmi te kha a tang maw timi kha chim. Cun pahnihnak ah cun kan relmi kha zeidah a si meditate kan tuah hau. Chun zan hlan in kan ruah hau. Si ko lo maw? Joshua pakhatnak si lo maw? He meditates day and night. The law of God kha. Pathian nawlbia cu chim duhmi cu Pathian bia kha a ruat e chun zan hlan in a ruat e cu ruahnak meditation timi hi medieval chan le bang ahcun an hman taktak mi kha si. Medieval chan tilah kum zabung pali panga hrawng hmanh ah hin an hman cangmi kha si. Cu tikah tuchan ah hin cu bantuk meditation tuah kha a um lem ti lo. Sihmanhsehlaw kan tuah hau. Kan relmi te kha aw zeidah si ti a sullam te kha ruah i chunzan kan ruah hau. Cu ti lawnglawng ah Pathian bia kha kan thluak chungah a tang lai, kan thinlung chungah a tang dingmi kha a si. Cu ruangah cun thlarau lei ah ṭhancho kan duh maw? Kan duh ko. Nutling patling dirhmun kan duh maw? Duh. Kan duh ahcun Baibal ca kan rel lai i Baibal ca kha kan ruah lai. Baibal ca kan rel i Baibal ca kan ruah lawng a si rih lo. Hika hin Bible ca i study the text kan ti tikah study the word of God kan ti tik kan theih dingmi pahnih pathum te ka van chim lai. Bible siang kai lomi tampi nan um tikah sayapa kan nih cu kan thei ṭung lo Bible siang kan kai lo cu te tiah kan ti la. Aw nan pawng a kaimi um pastor pawl kan nan theih lomi ka hal khawh si. Sihmanhsehlaw pakhat kan kan theih dingmi cu a si ti ahcun scripture interprets scripture. Bible ca kan rel tikah ai kalh hlah maw tiah va ruat sual hlah u. Seemingly contradiction cu um natein Bible ca Bible ca cu unified book si. Le kan cu unity of the Bible timi a zummi kha kan si. Le chim duhmi cu Pathian bia hi na man rel i pakhat le pakhat ziang ma hi hi zeitindah a si tiah kan fiang lomi kha a dang pakhat nih fiantermi zong kha a um. Le cu ruah ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian bia kha kan rel tikah cun kan ruah tikah a sullam kha theih hau cang. A sullam kha theih hau tikah khan kan thinphang lo dingmi cu dah si? Aw Bible ca hi Bible ca lila nih hin a hrilhfiah timi kha nan theih lai. Mah kha a biapi tukmi kha si. Mah kha theih lo ahcun kan vaivuan kho. Macun hika lei ah na chimmi pakhat le a dang pakhat ai kalh sual ahcun van i ralring colh. Kai palh cang rua tiah na ruah colh lai. Zeiruangah the Bible never contradict itself. There may be seemingly ai lo, ai contradict bantuk a lo na tein ai contradict bal lo. Cucu kan rel tikah kan theih hau. Kan rel tikah khan hika in kan chimmi study the word of God ti tikah pakhatnak ah na ruahnak presupposition kan ti la cu na ruah ciami e Bible na rel la lo. Bible na rel tikah Bible tu nih nangmah kha an chim inform tuah hmasa si. Nangmah nih informed mind in rel khawh si lo. Le technical term an hmanmi cu exegesis an ti le cucu cu chungin out of the text lak si. Pakhat cu eisegesis timi cu into the text. Exegesis tuah timi cu Bible ca nih a kan chimmi a chung ta kha lak si. Sihmanhsehlaw eisegesis timi cu na ruahnak kan ruahnak kan relmi nih chimmi kha lak i cu chungah khan theh i rel kha si. Cucu a bel a thinphang ngai. A caan caan ah kan theology kha Bible chungah kan rel chih. Mah kan ralring tak ding kha si. A caan caan ah cun hika hin psychology a kan cawnpiak kha si. Kan psychology kha Bible chungah kan rel chih. Si ko lo maw? Mah kha ruang kan tradition zong kha rel chih kha si. A hmasa bik ah step one cu let the Bible speaks for itself and we need to listen. Cucu Baibal ca kan rel tikah a biapi taktakmi kha a si. Pahnihnak zeidah si ti context timi kha si. Zeidah si? Context. Kan hnu le van ka zul ta nik u. Zeidah si? Context. Context timi cu kan thei ko lo maw? Hrilhfiah hau ti lo. Context timi cu hi Bible cafang hi nai fiang lo tikah zeidah na tuah lai ti ahcun immediate context timi kha um i hi Bible nai fiang lo ahcun hi Bible i a ra hmasa mi na zoh lai. 1 to 6 kan rel lai. Cun cu a ra a hnu dan zoh lai. 11 to following khan na rel lai. Cu ma kha nai fiang rih lo ahcun chapter 6 na rel lai i chapter 8 na rel lai. Cu nai fiang rih lo ahcun the entire book Ezra pi khan na rel lai. Cu nai fiang lo ahcun entire Bible kha rel hau. Cu ruangah cun Bible ca kan rel tikah khan duak tiah ka thei colh lai. Ha, vei lo, vei lo, enlighten ka si la de mu. Spiritual meaning kha ka hmuh colh lai tiah ruah ding a si tuk lem lo. Zeiruangah Bible ca zong cu literature chungah pakhat minung nih rak ṭial i Pathian nih thaw chuah hnawhmi si ko ve. Sihmanhsehleh ahodah a hman na? Minung kha a hman. Cu ruangah cun Lai Bible kan nei Mirang nih Mirang holh in ṭialmi kha a si. Si ko lo maw? Cu ruangah holh in an ṭial tikah khan context kha kan theih lo ahcun kan tlau ko. Cu ruangah cun Bible cang nan rel tikah zeitik hmanh ah nan duhmi Bible cacang te pakhat kha i lak riangmang i nan duhmi kan duhmi kha chim lo ding. Cu kan chim tikah cun kan vaivuanh kho. Bible ca nih a chim duhmi a si lomi pi kha va chim awl tuk. Cu ruangah cun context timi kha kan rel tikah kan theih hau. Study kan tuah tikah what is the context of this text timi nan hal. Cu tikah cun context nih an bawmh lai. Cun pathumnak ah kan van zoh lai. Zeidah si tiah cun the intent of scripture. Bible study kan tuah tikah kan rel tikah zeidah mah hi hi Bible can a chim duhmi si. What is the text talking about? Ha. Mah kha mai mikhun question kha kan hal hau. Zeidah mah hi hi Bible cacang nih chim a kan duhmi a si timi kha keimah nih ka ruahmi chim rih hlah. Keimah nih ka hmuhmi chim rih hlah. What is the Bible talking? Mah kha kan hal hau. Zeidah Pathian bia nih a kan cawnpiak duhmi si? Zeidah the intent a chim duhmi intent timi hi Lai holh in kan ti la? Tinhmi kan ti la cu zeidah ai tinhmi a si kan hal la. Kanmah nih kan i tinhmi pi he rel lo ding, study tuah lo ding timi kha a biapi tuk hringhran timi kha hika hin van chim ta ka duh. Hika hin study kong ka van chim ahcun saupi chim ding si i hika ka van chim rih duhmi cu zeidah si ti ahcun Bible ca i kan rel lai i Bible ca familiarize kan ti lai cu kan van theih khawh tiang kan rel lai i cun meditate kan tuah lai, kan ruah lai. Cun study chung kan luh tikah khan atu nai kan van chimmi pakhatnak ah zeidah si? Bible ca nih Bible ca kha a hrilhfiah lai timi kha kan theih lai. Cun pahnihnak ah context, context timi kha kan theih lai. Duhmi cacang cafang pakhat te lak lawng in rel i phungchim kha ṭihnung tuk. Macun phung kan chim tikah khan kan duhnak zawn te kha van lak i kan chim duhmi point van proof kha a awl ngai cu. Mah kha zong kha out of context a si sual nak hnga lo biatak te i ralring hau. Cu ruangah cun hika US ram ah cun nan theih bantukin an uar ngaimi an lar a lar tukmi cu a si expository preaching a si. Every word, every sentence, word by word, sentence by sentence, paragraph by paragraph, si ko lo maw? Verse by verse kha kal i hrilhfiah kha si. Cu ruangah Bible ca rel tik zongah khan cu bantuk rel u. Eh, tu cu Bible study ka tuah la ti hei on i nan hmuhmi paoh hei rel. Silole nan duhmi te ka hei kawl i hei rel. Ti si loin bianabia Efesa ka rel lai te dak khat dak pakhatnak thawk in a dongh tiang ka rel. Cu lawngah zeidah Paul nih Efesa ah hin chim a kan duhmi si timi kha fiang tein kan hngalh khawh lai. Cu ruangah dawtmi u le nau hna, kan minung hna, Pathian lei ah kan ṭhang duh ko. Thlarau mi nu mi pa Patling, puitling mi thlarau lei ah kan si duh ko kan ti ahcun zeidah kan tuah hau? Pathian bia kan cawn taktak hau. Nikhat ah, nikhat ah si lo, nizan ah maw si kan saza le he bia kan i ruahmi ah kan miphun ah kan hmuhmi pakhat cu biblical illiteracy rate kha Bible theih kan mi kan kan nu le pa kan fale Kawlram ah kan um lio tein Bible ca hi Khrihfabu i ummi member pawl kan ti la cu saza pawl zong ai tel tampi nih Pathian bia hi Kawl holh kan i hlan cun hnai hnai chuah chuah kan thei hna lo. Cu ruangah kannih chan ahcun Pathian bia a theimi 1.5 generation kan si. Nan thei lo ahcun 1.3 ah nan tla cang lai. Mah kha a biapi taktak mi a si. Cu ruangah cun kan nunnak ah Pathian bia nih khan lam a kan hruai seh. Salm catialtu pa nih cun Pathian bia thy word is a lamp unto my feet. Si ko lo maw? Ka ke caah mei inn a si. Cu Pathian bia nih lam a kan hmuhsak lai. Lam a kan hruai lai. Fimnak a kan pek lai. Khuaruah khawhnak kan pek lai. Thlarau lei ah ṭhannak, fimnak a kan pek ding a si. Cu ruangah cu dawtmi kan fale, kan naule hna, thlarau lei ah nutling patling ka si, si ka duh ko nan ti ahcun Bible ca rel hi nihin ni thawk in kai thawk lai tiah vision nan nei hau. Nicher te Bible ca ka rel ko timi nan kut nan thlir ta la maw? Nifatin te kan um bak na te kan tlawm rih. Hmaikum hna kan i tong ṭhan tikah hmaikum kong cu chim awk ṭha lo. Mah kha tammi a relmi si i zuam u sih. Rel sawsawh in a dih lo zeidah tuah hau? Study, cawn hau. Cawn hau. Mah kha te kha pakhatnak ah chim u sih. Pahnihnak ah cun thlarau lei ah nutling patling dirhmun si ding in ka duh ko tiah kan ruah ahcun pahnihnak ah amah kha cu si ti lo phi ko si. Pahnihnak ah zeidah kan tuah lai? Kan cawnmi Pathian bia kha a tak in kan tuah lai. Apply the word of God in your life, my life. Pathian bia theih sawsawh hei theih i nunnak ah a um lomi a um kho. Si ko lo maw? Tuzing ah kan naupa nih devotion ah a chim cang kha. Si ko lo maw? Zeidah si? Pathian bia kan theih ko nan ti nan nunnak ai thleng maw? Ai thleng maw? Ai thleng maw? Ai thleng lo maw? Pathian bia kan theih taktak ahcun the word of God transforms the life. Kan nunnak kha ai thleng, a kan thlen piak si ko lo maw? Thiang Thlarau nih kan nunnak a kan thlen ti tikah zeidah thlen? Pathian bia in dawh a kan thlenmi si cu. Johan putar pa nih chimmi cu si sanctified by thy word. Na bia in kei cu tharnak holy mu nun thianhlimnak hi ka hmuhmi si. Le ni ni caan ah theih sawsawh, theih cawn sawsawh, cawn i study tuah sawsawh kan tuah ahcun zeidah si la? Lo ah kan nunnak ah hin kan lupi lawng a lian thluahmah la. Head knowledge kha. Sihmanhsehlaw biatak in kan tuah ahcun kan pum zong a ṭhang lai. Si ko lo maw? Cu ruangah cun kan nunnak ah hin biatak tein hi Pathian bia hi apply tuah ding ah hin sawm kan duh hna. Hika hin Ezra pasui pahra chim bantukin zeidah si? For Ezra had set his heart to do it. Zeidah si? To do the law of the Lord. Pathian bia kha, Pathian nawlbia kha a tak in tuah ding in ti. He had set his heart. Timi cu si? He devotes himself to do according to the word of God. Pathian bia ning tein kei cu ka nung lai ti ai zuammi, a cawnmi te, a relmi te, a theihmi kha a tak in a tuah. Cucu a biapi tukmi si. Application timi hi ka in definition te ka van rel ta lai. Application is the task of relating what God has said to modern man. Pathian bia hi a hlan lio kum tampi a rak ṭialmi si si ko lo maw? A cheukhat nih cu chan ahcun irrelevant an ti. Ah kan chan hrang ahcun hi 21st century si le a relevant ti lo ee ti an ti. Sihmanhsehlaw Pathian bia kan rel tikah cu a si lo. It is always active. Pathian bia cu rian a ṭuan peng. Pathian bia hi ai tongmi paoh ai thleng lomi an um lo. Kei cu ka tong ko natein ka thleng lo timi cu mi lihchim mi hrawkhrol na si. You haven't met or you haven't been transformed by the word of God. Cucu a cheukhat zong an si ko lo maw? Jesuh Khrih he an i ton ko sihmanhsehlaw an nunnak ai thleng maw? An i thleng lo. Sihmanhsehlaw biatak te a tongmi cu ai thleng. Pathian bia cu kan rel tikah tette tampi um. Cu bantukin kan cawnmi kan relmi Pathian bia kha kan nunnak ah the modern man atu chan na 21st century ah a ummi kan mino hna nan dihlak nih kan nunnak ah kan van hman a tak in kan van nunpi tikah cun zeidah si character shaping kha si cang. Character kong kha a caan um ti lo le kan chim ti la lo kan ti cang kha kha. Ni ni caan ah hruaitu ṭha si ding ah cun zeidah herh tuk? Character kha a herh cemmi kha si. Hika hin US ah hin zei ruang ah dah US ummi Khrihfabu pawl hi pakhat hnu pakhat an khar cuahmah. Khrihfa pawl hi biakinn an kal ti lo. Dr. Hrang Hlei zong nih kan cawnpiak than. Si lo maw? The mainland churches pawl kha zei ruang ah dah decline si timi si ko lo maw? Zei ruang ah dah si nan thei maw? A ruang pakhat um an chimmi chungah. Cu ruang cu zeidah si ti ahcun thawngṭha a kan chimmi pa, pastor pa le ti an nunnak kha kan peh kho lo ee. Chim duhmi cu a chimmi kha a ṭha ko lai. Si ko lo maw? Au zong a kan au hnawh lai, chim zong a kan sihmanhsehlaw a chimmi bantuk khan an duh lo ee. Cu ruangah cun ti Khrihfabu kha a zor cuahmah ee. Khrihfabu kap nih kum khat hnu kum khat innka an khar cuahmah. Europe ram kha cu zeiti hmanh ah chim awk ṭha ti lo. Hlan lio kum zabu 15th century, 16th century lio ah the center of Christianity a rak simi Europe ram kha Europe ah nan kal ahcun si ko lo maw? An Khrihfabu pipi ai dawh tuk ning cu Satong ya su sale as 13th century, 14th, 15th century bitu ka lei ya kan ti la cu architect ai dawh tuk ning mah ti mah hi an biakinn pi zoh hmanh ah hin Pathian thangṭhat ding awk tlak zei ruangah magnificent ai dawh tuk very glorious kan ti lai hi ti van zoh bak ah hin Pathian thangṭhat duhnak thinlung hi um Roman Catholic Khrihfabu pawl an i pum bal maw pum bal lo ti pum bal nak ah kal hmanh u Roman Catholic pawl i bang tradition kha an chia i an Khrihfabu pipi hi a hlan lio van lu ah hin zoh hi a nuam kho tuk thinlung hi a dai tuk Pathian lam hi kan um deuh tiah ruah awl te. Sinain kanmah sin zongah um bak ko. Kei chim duhmi cu kan nunnak ah kan tuah taktak lo ahcun kan chimmi zong pakpalawng si lai. Keimah zong nih ni a kan cawnpiaknak kan chim hna i tlawmpal ah nan i pawng hna ah khan zuna hei ri ning law zeitin nan ruah hnga? Ziah kan zut khem lomi pa si lo maw nan ti ko lai. Saya pa ma chim nan duh tiah lo. Mah kha pa kha si lo maw nan ti. Ai kan a kan chim lio ai au sak men ve. Ei au taktak le ziah tu cu a ril ko e nan ti ko lai. Mah kha si. Nungak pakhat hin ah i tuai ning law. A zual chin si lo lo maw? A si lo cu mi nupi na va sual ning law. Nungak pakhat na va sualpi ning law. Kan chimmi kha kan tuahmi he khan ai nget a hau. Cu ruangah hika hin Pathian bia kan cawnmi study kan tuahmi kha nan lu ah kan dihter khawh si lo. Kan lu in kan fimnak lawng dihter khawh si lo. Kan nunnak, kan thinlung in nifatin te kan nunnak kha ah khan a tak in kan tuah hau. Cu te cun a tak in kan van tuah lawnglawng ah khan thlarau lei ah a ṭhangchomi Khrih muisam kengmi hruaitu mino nan si lai. Mah kha kha a biapi tuk hringhran. Mah kha zawn te kha a biapi tuk. Colossian kan rel tikah na pathumnak ah kan rel tikah Khrihfa nih zei bantuk nunnak dah kan ngeih hau? Filipi pahnih kan rel tikah zeitindah humility mu zeitindah toidornak nun kan ngeih hau. Hi vialte hi Pathian bia na man rel i na man nunpi tikah cun Khrih muisam a kengmi na nunnak ah hin mi nih an hmuh hna. Mi nih an zoh tikah aw hi nu hi pa te hi a umtu te hi a ziaza te hi ai dawh tuk hringhran dah. Zoh hi a cawlcangh dan, a chimhrel dan, a ṭhut dan, a to dan, a hawi le a kawm dan te kha zoh usih. Pathian bia nih khan nan nunnak ah a man remh lai i kan nunnak kha a van kawhol cu thuset kan ti lai cu. Thuset timi kha hi ve lo kan ve lo saih kan saih kha Pathian bia nih khan a man kan saih tikah cun Jesuh Khrih he a lomi kha kan si lai. US ah kan um tikah hin ahodah kan zoh tawn? US rampi dawh kan zoh tawn cu. Hika in kan zoh tik hna a cheukhat si ko lo maw? Hika lei ram star nan cawl nan cak nan zohmi ka Hollywood minta mintami pawl an si. Si ko lo maw? Silole tuchan i pop star pawl maw? Cu bantuk khan nan zoh i anmah bantuk si kha nan i zuam. Le cu world ideologies, cu philosophy, cu ways of living, cu nih cun influence kan tuah tikah cun kan cawl kan cang tikah zeidah kan um cang? Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a tak in hman dingmi ziaza pawl nakin vawlei cung mi he dawh kan i lawh deuh cu. Zeiruangah the world shape you and me. Si ko lo maw? Kan um lai ti rum lo, hi ti rum lo kan Si ko lo maw? Kan i sasan tik zongah, kan chim tik zongah. Kan nih Chin miphun, Lai miphun cu ယဉ်ကျေးမှု timi culture တန်ဖိုး chiami value chiami kan si. Curuah hi kan mino pawl nih hin aw kan nunphung te hi ai dawh timi kha kan theih hau. Kan nunphung tampi hi Pathian bia chungin a rami si cu. Le ni ah bik in ka chim duhmi cu Pathian bia tu nih khan na ruah ning, na ṭhut ning, na to ning, na lamkal ning, hoi na komh ning, bia na chimmi vialte kha Pathian bia tu nih rak kan remh seh. Cu tikah cun Jesuh Khrih muisam kengmi kan si lai. Curuah Pathian bia kan relmi kha atu nai kan chim bantukin kan nunnak ah a taktak in apply a tak in kan ṭuan hau. Hitihin application apply kan tuah tikah kan hal dingmi bia pathum. What did the preacher speak about? Asilole, what did the text speak about? Hi Bible cacang nih zeidah a ka chimh, a ka cawnpiak? Cu khawh khan so what? Mah kha si. So what timi cu so what different does or should it make in my life? Ezra kha a kan cawnpiakmi cu kha Pathian bia kha cawng u study tuah u law Pathian bia kha a tak in tuah u do it to do it taktak in tuah u a kan timi kha so what mah kha nih khan kan nunnak hi zeidah a ka remh lai cun kan hal dingmi biahalnak pathum cu now what do I do with God's claim in this sermon Pathian nih a chimmi hi Pathian bia hmang in a ka chimmi kha atu ah ka nunnak ah zeidah kai tuah ne lai atu ah kan chimmi cu Bible ca kha cawng u kan tuah hau cang Bible ca nan cawnmi kha a tak in tuah u cuti cun kan tuah ahcun thlarau lei ah nutling patling dirhmun hi kan dir chin lengmang lai timi kha hika hin langhter ka duh. A donghnak a donghnak ti ahcun nuam ko lo maw? Volvo kan beng cang la timi bak hi a donghnak si la sia pa rau khawh ding si. A donghnak kan hmuhmi cu a si to teach. Ha. Thlarau lei ṭhanchonak hi a tak in kan nunpi he a dong lo ai. Pathian bia kha kan cawn, kan rel, meditate, kan ruah si ko lo maw? Cun a tak in kan man tuah cang. Mi tangah kan dor cang, mi kan daw cang si ko lo maw? Cun nun thianghlimnak nun kan nun cang. Nun thianghlimnak hi herh tuk ka karlak ka van chim sual le ka van chim dah lai. Mino pawl nan si tikah hika ram hi free tuk si ko lo maw? Free tuk. Vawlei cung min kan zoh ahcun living together hi a way of life ti an ruah. Sual ah an ruat ti lo cu. Sihmanhsehlaw Bible ca nih a kan chimmi cu no. The best gift. A sang cemmi, a ṭha cemmi laksawng na nupi a si dingmi le na va a si dingmi pa na pek khawhmi cu ti zeidah si na thei maw? Your virginity. My gosh. Tuchan ah cucu sihmanhsehlaw Pathian bia nih cu makha kan cawnpiak. Tuchan ah US na zoh cu a si lo ai. No, no problem. Come on. Apartment kan hlan la le zei living together kan um ko lai te. Si ko lo maw? Cu bantuk ways of life na nan kal sual ahcun nan kan tlaupi la 1.5 paw. One thong ah nan tla la. Atu in nan tung thluahmah i aw. Nan tung thluahmah i le. Cu ruangah cun nunnak kan nunnak ah hi zei nun thianhlimnak zong kha Kolose ah chimi cu ve lo. A hint of zeidah ti sexuality Paul nih chimi cu nanmah nan nunnak ah ti hint ti va kal i sexual mi he mu va sual kha chim rih lo mi nu mi pa he a hint ti cu ruangah cun kan um kan ṭhut kan dir tik zong kan i Laimi cu kan i daw tuk tikah khan a caan caan kan i touch pah si ko lo maw? Hey, hey. Paul nih a hint of sexuality kha nan karlak hlah um hlah seh ti. You got to be very careful. Nan thei maw? Kanmah zong saya pawl kanmah cu Laitlang ah ṭhang kan si caw. Mah kan culture bantuk kan ruah cu. Sihmanhsehlaw Pathian bia kan van rel cu rua dawh. Pathian bia kan van rel tikah a tak in kan van hman tikah aw hiti hin um ding si ṭung lo timi kha kan van theih. Sihmanhsehlaw theih i a dih lo mi kha zeidah tuah hau? Step pakhat ka kai rih lai. Thlarau lei ah nutling patling dirhmun si dingah cun cawnpiaktu na si hau. Na relmi na nunpimi kha atu cu mi kha na cawnpiak lai. Khrihfabu ah khan na cawnpiak lai. Tette na khang lai. Si ko lo maw? Hika in cawnpiak ngai pehtlai in Bible cacang te pakhat te ka van rel lai i mah khakha khawh khan kan dihter lai. Mah khakha Bible cacang kha Second Timothy 2 Timothy kuat hnihnak pahnih pakhatnak te kha si. Paul nih Timothy sinah ca kuatmi si. Hika hin kan van zoh tikah zeidah si pakhat ah you then my child Paul i spiritual son my child be strengthened by the grace that is in Christ Jesus and what you have heard from me in the presence of many witnesses and trust to faithful men. Let us see. Entrust to faithful men who will be able to teach others also. Mah kha Paul nih Timote sinah cahmi kha si. Le Bible study kan tuah cang i kan nunnak ah Pathian bia zong kan theih i cu Pathian bia ning in kan nung cang cucu level kha kan i cinet khawh si lo. Thlarau lei ah nutling patling ṭhangcho ding ka si ahcun mi cawnpiaktu ding dirhmun ah khan van dir hau cang. Khrihfabu ah si khomi, Khrihfabu ah si kho lo pa personal aw ma hin nu ka hawi nu ka hawipa hi thlarau lei ah hin ziah bawmh pei herh cu timi kha holy anmah kha komh i Pathian bia thawngṭha bia kha chim a hau cang. Hi leadership camp ah kan chim bantukin disciple making disciple timi kan tuah a hau cang. Kan tuah a hau cang. Paul nih chimmi cu entrust to faithful men, faithful men and women. Ahodah cu bantuk mi na chim lai kan chim cangah selection kan tuah tikah a har. Ahodah zumh awk tlakmi a si hnga timi kha kan hawl lai i cu zumh awk tlakmi lawng kha si lo zeidah chim rih? Who will be able to teach others also? Amah zong nih khan midang pakhat kha a va chim kho dingmi bantuk kha kan hawl hna lai le kan cawnpiak hna lai. Cucu making disciple. Kannih miphun ah hin the lost art a si. A tlaumi pastor pawl kha kan hal ahcun youth pastor maw silole hruaitu pawl maw hi miphun in nan pastor le zong hal usih. Asking hard question. Pastor, leader, when is the last time you make disciple? Nan hal ngam la maw? Nan hal ah thong na thong ko la cu. Na ning ngal le youth camp voi khat na kal le ti. Aho ning me asilo le silo ne ma chong pia. Va chim u Henry Van Ceu Lian ti kan cawnpiak e. Keimah zong kha na kan hal. If you don't ask hard question, people don't change. Interview pawl an tuah tikah cheukhat pawl critic nan thei ko lo maw? Hard question. Ol tuk mi nan hal lo. What is your name an hal lo cu. An phit khawh lo ding mi kha an hal cu. Cu bantuk kha kan hal hau. Le hika Paul nih chim bantuk khan kannih cu saza dirhmun ah mi cawnpiak kho ding dirhmun tiang dir kha Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si. Every believer a minister ti si. Zumtu paohpaoh hi Pathian rianṭuan ti si. Korin kuat nih panga 12 in van rel ahcun nan hmuh lai. We are the ambassador of Christ ti si. Kannih cu Khrih i ambassador si. Ambassador timi cu hodah si? The one who represent a country or people or group. Si ko lo maw? Represent minung pakhat aiawh i bia chimtu si. Kanmah zong Christ ambassador kan si ahcun Christ eh, Christ ka ti cu Khrih aiawh in bia chimtu dawh kan si cu. A caan caan ah cun aw kan pastor evangelist pe kan nei ko cu tiah kan ruah si lo. Cu ruang Pathian bia kan van rel tikah aw keimah zong pei Pathian thawngṭha bia au ding ah atu nai study ka tuahmi ka nunnak ah ka nunpi mi te hi pei midang hawi le he sharing tuah ding ah fialmi pei ka si hi keimah hi tantaman ambassador ve ka si hi timi kha theih herh tuk hringhran. Paul nih cun cu ruang Timothy ka chim Timothy entrust to faithful men who will be able to teach others also. Mah kha kha kan nunnak ah hin vawlei cungah ahohmanh zultu pakhat te ser ta lo a thimi an tam tuk. Sihmanhsehlaw kan chan ah hin dongter usih. Nan ngam la maw? Nan ngam la maw? Yes. Nan ngam lo. 1.3. 1.3. Kanmah generation ahcun let's start making disciple in our churches, in our home timi vision kan ngei ngam la maw? Ngam lai. Thlarau lei ah puitling cang ahcun makha si cu. Thlarau lei ah puitling rih lo, Bible ca zong rel bal lomi nih cu zeitindah nan comment ngam la? I understand you. Bible ca zong rel bal lomi nih cun zeitindah making disciple cu a hla tuk ah. Chim la thla man do pung hman cang lo cu. Bible ca chim hna. Ezra ti a khoika dah um cang han ti cang cu. Kan naupa pakhat pa um khai khoika me um cang. Kan naupa nih ve la sharing kan tuah mu a tui cung te ka siapa ti ama cu i Lai holh ka ka cawng pah cawng ah le ti le makha cun Bible ca rel a har tuk le a ti le ama cu a si taktak cu amah cu Lai ca relmi kha chim duhmi sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu amah kha si loin Bible ca a tong bal lomi kha ka chim duhmi si cu. Cu ruang kannih cu Pathian bia relmi a cawngmi lawng si loin kan nunnak ah a tak in cu kan relmi kha a tuahtu kan si i cu Pathian bia nih lam a kan hruai i a kan thlen i cu lawng si lo cu Pathian bia kha kanmah nakin a thei lo deuhmi bawmh herhmi sinah va kal va chim i zultu ser ding ah hin kawhmi si. Curuangah thlarau lei ah nutling patling dirhmun kei cu si ka duh ve ko. Thlarau lei ah a yin cetmi si ka duh ko tiah cun hi pathum te hi inn ah nan tlunpi lai. Ni ni thawk in kei cu Pathian bia hi study ka tuah cang lai timi hi mah le mah vision ah chia usih. Ka tuahmi, ka relmi, ka cawnmi Bible te kha ka nunnak ah a tak in ka hman lai timi kha i zuam hna usih. Cucu kan i zuam lo ahcun thlarau lei spiritual maturity cu a chim hrimhrim chim rih hlah usih. Mah kha chim ding ah a hla tuk rih. Cun cu dirhmun kan phanh hnu ahcun aw mei dirhmun ka phanh hnu ah khan kei zong midang kha zultu ah ka ser ve cang lai timi nunnak hi biatak te hi kan thinlung chungah i cinken usih. Kan tlun tikah mah kha te kha thei usih law nan inn te ah khan Bible ca va rel u. Nu le pa unau pawl kha Bible ca rel usih, Bible ca cawng usih tiah study tuah pi u. Kha a tak in zeidah nihin ni ah zei principle te hi dah hi Bible cacang tein kan nunnak ah hin kan hman la ti challenge i tuah usih. Cun cucu kan cawnmi le kan tuahmi te kha midang sinah cawnpiak ti si law zultu ser hna usih tiah sawm buin bia ka vun donghter. Nan zapi.